Muoz-doic yiem longx. Ih hnoi aengx maaih ziangh hoc daaih zoux norm video clip gorngv taux mbuo sortv wuov YouTube nyei hnyouv jangx cuotv yiem mbuo nyei dienx waac jei. Mbuo nyei mienh ih zanc se heuc gorngv telephone nor wuov, telephone, iPad, tablet, m'deix naaic mbuo zoux duqv nzengc. Mv fai yiem wuov meih mbuo nyei computer yaac zoux duqv. Benx zuqc hnangv haaix nor, yie gorngv mv joux waac gorngv sortv naaic ndau wuov hnyouv jangx yiem naaic ndau wuov mbuo nyei telephone naaic. Benx zuqc gorngv mbuo mangc yietc nzunc naaic ndau wuov YouTube nyei ga'naaiv. YouTube naaic ninh bun deix ninh nyei hnyouv jangx bieqc mbuo nyei telephone mingh. An jienv wuov nzunc hnoi mbuo yietc zei mangc, ninh yietc zei camv, yietc zei ndau wuov dapv jienv naaic ninh nyei ndau wuov m'nqorngv-famv, mbuo nyei telephone nyei m'nqorngv-famv oc. Liuz naaic, zoux mingh lauh mingh lauh daaih ninh dapv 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 buangv mingh naaic mbuo nyei telephone donx mi'aqv. Aeqv, caux mbuo nyei ndau wuov telephone zoux gau, zinh naaic maiv haih mingh aqv nor. Maaih mienh zungv guangc telephone. Naaiv mbuo korv-fiqv haic oc. Mbuo haih zoux duqv longc nyei. Mbuo haih dorh daaih sortv m'deix hnyouv jangx naaic guangc mingh. Aeqv, hnangv haaix nor zoux liuz aav dangh yie da'maanc zoux bun mbuo mangc, aeqv, mbuo gan jienv naaic mingh, aeqv, mbuo haih sortv aqv. Liuz nor mbuo gorngv, yie gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo buatc yie norm video clip, mbuo buatc longc duqv nyei, yie tov meih mbuo mienh muoz juix bun meih mbuo nyei a'nziaauc doic mangc oc. Yie wuov share wuov ga'ndiev naaiv, yie wuov ga'ndiev naaiv maaih dorngx gorngv share, mv fai gorngv ndau wuov partager ndau wuov Faa^laangx waac. Liuz corc aengx maiv liuz, aengx yie gorngv mbuox mbuo haaix dauh oix gan jienv yie norm YouTube channel, Iu-Mienh Online channel naaic mingh naaic, se mbuox mienh muoz, mbuo oix zuqc zoux jienv naaiv s'abonner naaiv Faa^laangx waac, mv fai gorngv ndau wuov Janx-Aa^me^li^gaa waac fai Janx-Ang^gitv waac gorngv subscribe, mv fai ndau wuov hnangv ndau wuov Janx-Taiv waac ninh gorngv ติดตาม nor wuov nyungc wuov, ติดตาม jienv norm Iu-Mienh Online nyei channel mingh. Hnangv naaic mbuo mangc gaax oix zuqc hnangv haaix nor zoux oc. Naaic zoux naaic ติดตาม zoux naaic ndau wuov subscribe naaic mbuo oix zuqc hnangv nor zoux oc. Mbuo yiem naaiv ga'ndiev naaiv mbuo buatc yiem wuov Iu-Mienh Online aeqv, mingh taux haav gorqv wuov aeqv, maaih norm dorngx nor hnangv nor, ninh ndau wuov maaih nzaangc siqv nyei wuov oc. Naaiv norm mbuo hnangv nor zoux, aeqv, mbuo mangc naaiv mingh aqv, mbuo hiuv aqv. Aeqv, wuov nzunc hnoi naaiv hnangv nor naaiv mbuo zatv nzunc naaic, liuz aengx zatv norm wuov norm lingh, liuz wuov nzunc hnoi da'faanh yie maaih siang video clip aeqv, bieqc meih mbuo naaic mi'aqv, bieqc meih mbuo nyei phone, bieqc mbuo nyei computer, liuz mbuo duqv mangc ndaangc jiex oc. Se hnangv naaic, yie dorh jienv meih mbuo mingh zoux wuov, hnangv haaix nor zoux yiem mbuo nyei telephone wuov. Yiem naaiv mingh aqv, meih mbuo mangc duqv aqv. Naaiv yiem wuov telephone wuov, mbuo se ndau wuov, mbuo se buatc hnangv nor oc. Yie zorqv nqoi nyei fangx, mv nzunc hnoi aengx gauh jangv deix, mv fai yie zorqv nyei fangx faaux gu'nguaaic mingh, faaux pien deix oc. Hnangv naaiv, ok. Mv nzunc hnoi mbuo nyei telephone naaic mbuo koi daaih naaic, Mv nzunc hnoi mbuo bieqc wuov YouTube, hnangv mbuo mingh mangc YouTube nor oc. Mv nzunc hnoi naaic, ga'ndiev mv deix ga'naaiv Yie maaih norm ga'naaiv daaih bieqc naaiv daaih. Ok. Ganh bieqc YouTube. Mbuo bieqc mingh naaic ga'ndiev mv deix ga'naaiv naaiv, biei biaa norm ga'naaiv naaiv, mbuo yaac ndau wuov maaih mienh naaiv zinh naaic mangc mingh zinh naaic mangc jiex mi'aqv. Aeqv, maiv hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc dorh daaih hnangv haaix nor zoux. Maaih mienh, naaiv ih zanc yie gorngv taux gorngv da'yietv, yie dorh mienh muoz mingh, mbuox mienh muoz mingh lorz hnangv mienh muoz gorngv, O, nyei hnoi yie buatc diuh wuov ndau wuov YouTube nyei ga'naaiv kuh mangc haic niaa, ih zanc lorz mv buatc mi'aqv nor. Zien-zien naaic mienh muoz, naaic ninh bun YouTube bun naaic hnyouv jangx hnangv jiex gorngv nor, an jienv mbuo nyei phone gu'nyuoz. Mv baac mbuo maiv hiuv, maaih mienh maiv hiuv oc. Liuz naaic, yie dorh mienh mingh mangc, dorh mienh mingh lorz norm dorngx hnangv haaix nor mbuo haih lorz duqv buatc siepv-siepv oc. Liuz aqv, da'nyeic daaih, mbuo mangc liuz, mbuo lorz buatc daqc, mv nzunc hnoi mbuo oix dorh mingh jangx norm dorngx, ganh jangx norm dorngx. Wuov benx zuqc wuov, mbuo da'faanh mbuo yietv mangc liuz telephone nor, wuov nzunc hnoi ninh mangc liuz wuov YouTube nor, ninh an jienv hnyouv jangx mbuo naaic camv haic. Nzunc hnoi mbuo ganh an norm dorngx lengh nyei, hnangv naaic mbuo gauh lorz aengx gauh siepv. Da'faam nyungc mbuo sortv naaic ninh hnyouv jangx guangc wuov, mbuo an jienv mbuo nyei telephone gu'nyuoz naaic ninh camv jiex ndaangc mingh. Aeqv, mbuo nyei telephone gunv zoux gunv donx wuov. Aeqv, yiem naaiv mingh yie mbuox mbuo mienh muoz, naaiv mbuo zatv naaiv ga'ndiev norm oc, dongh norm naaiv, ninh gorngv bibliothèque norm naaiv, mbuo yietv zatv norm liuz aqv, aeqv, daaih zatv naaiv historique, wuov ndau wuov, Ang-gitv nor corc gorngv history oc. Mbuo yietv zatv norm. Aeqv, mbuo mienh muoz mangc gaax naaiv da'faanh mbuo mangc liuz nyei wuov deix YouTube nyei ga'naaiv yietc zungv yiem naaiv. Camv gau, ninh buangv nzengc mbuo naaiv telephone mi'aqv. Naaiv nzunc hnoi mbuo dorh daaih aqv, mbuo nyei telephone naaiv gunv zoux gunv donx, gunv zoux gunv donx, ninh buangv nzengc ninh nyei nqorngv-famv mi'aqv. Aeqv, liuz nor, mbuo da'yietv naaiv mbuo hnangv jiex mbuox mbuo nor, mbuo gorngv mbuo lorz nyei hnoi mbuo buatc liuz m'diuh YouTube nyei ga'naaiv. Aeqv, ih zanc naaiv mbuo lorz mv buatc aqv, weic zuqc mbuo maiv haih lorz. Aeqv, daaih hnangv ih zanc nor mbuo lorz naaiv yiem naaiv hnangv a'jang nor oc, hnangv a'jang nor mbuo, o, naaiv yie mangc daauh kang naaiv nor maah. Gorngv daauh kang naaiv oc, COVID-19 naaiv, COVID-19 naaiv. Aeqv, yie oix zorqv mv kang ga'naaiv mingh jangx ganh norm dorngx. Benx zuqc mv deix ga'naaiv naaiv ba'laqc camv cung mingh ga'ndiev deix naaic yie mangc liuz, yie mv oix mangc naaic, ninh yiem mbuo nyei ndau wuov phone gu'nyuoz naaic. Aeqv, yie oix zorqv guangc ga'ndiev deix, yie zorqv guangc, yie oix liouh mv norm hnangv. Naaic yie daaih zatv naaiv buo norm dimv naaiv oc, ga'hlen naaiv buo norm dimv naaiv. Aeqv, mbuo yietv zatv liuz naaic, nzunc ninh cuotv mv deix daaih nor, nzunc hnoi mbuo oix zuqc dorh mingh an jienv naaiv, mbuo gorngv enregistrer dans une playlist. Mv fai mbuo an naaiv gauh hungh heic deix, mv baac dinh hnoi yie aengx ganh zoux nyungc naaiv playlist nyei jauv bun mbuo mangc. Ih zanc naaiv mbuo dorh mingh an jienv naaiv à regarder plus tard. Naaic ninh se gorngv taux gorngv dinh hnoi yie dorh mingh an jienv naaic aeqv, dinh hnoi yie daaih mangc ninh nor wuov. Aeqv, mbuo mingh zatv naaic aqv oc, zatv m'kang naaiv enregistrer, wuov à regarder plus tard naaiv. Mbuo an jienv naaic, yie zatv bieqc mi'aqv. Yie yietv zatv nzunc ninh, ninh bieqc huaav mi'aqv, ninh bieqc nyei wuov à regarder plus tard wuov mi'aqv. Liuz nor, mv nzunc aqv, mbuo aengx nzuonx daaih. Mbuo aengx nzuonx, mv nzunc hnoi mbuo hnangv nor zoux liuz, mbuo zorqv ginv daaih zoux liuz oc. Haaix norm wuov mbuo oix liouh wuov, mbuo mangc liuz wuov mbuo oix liouh wuov daaih hnangv a'jang nor zoux. Zoux liuz aqv, mv nzunc hnoi mbuo mingh naaiv gu'nguaaic buo dimv, gu'nguaaic naaiv oc, dongh naaiv oc, buo dimv naaiv. Mbuo mingh naaic buo dimv. Liuz aqv, mbuo mingh daauh yietv, da'yietv kang naaiv, paramètres de l'histoire. Aeqv, mv nzunc ninh cuotv naaiv daaih effacer l'histoire de vidéo regardée. Ninh gorngv mbuo sortv naaic dongh wuov a'jang mbuo buatc wuov camv nyei deix, aeqv, mbuo nuqv naaic aqv. Gorngv taux tablet, iPad, téléphone fih hnangv. Nzunc hnoi mbuo yietv nuqv naaic. Nzunc hnoi aqv, ninh gorngv mbuox meih ga'ndiev deix nzaangc maeng nyei naaiv, ninh gorngv meih za'gengh oix sortv nzengc aqv nor, mbuo zatv naaiv kang oc. Zatv naaiv kang naaiv effacer histoire de vidéo regardée. Aeqv, mbuo yietv zatv naaic. Ok. Mv nzunc hnoi m'kang mbuo zatv liuz aqv. Aeqv, mbuo aengx daaih zatv nzunc naaiv wuonv ga'ndiev m'kang. Dongh m'kang naaiv ninh gorngv taux gorngv hnangv mbuo bieqc YouTube mingh naaic mbuo lorz haaix nyungc wuov oc. Aeqv, wuov nzunc hnoi ninh yaac aengx dorh mingh jangx jienv naaic. Nor mbuo aengx liemh m'kang sortv guangc mingh. Aeqv, mbuo zatv duqv, ih zanc mbuo zatv naaiv ga'ndiev m'kang. Yietv zatv liuz m'daaih dongh hnangv a'jang nor, mbuo aengx zatv m'kang. Mv nzunc naaiv mbuo nzuonx wuov maengx mingh mangc gaax, hnangv a'jang nor oc. Mv nzunc hnoi yie zatv naaiv ga'ndiev, mv fai mbuo nzuonx taux haav gorn mingh. Ok. Mv nzunc hnoi nzuonx taux haav gorn mi'aqv. Aeqv, mbuo daaih zatv naaiv, mbuo zatv liuz m'kang oc. Aeqv, ninh hnangv nor mbuo jiex naaiv daaih fai mbuo mangc naaiv video lo haaix fai haaix nyungc fai oc, aeqv, mbuo yietv zatv m'kang daaih, aeqv, mbuo faaux gu'nguaaic history naaiv, aeqv, mv maaih yietc nyungc aqv. Aeqv, mbuo nyei téléphone naaic heng duqv camv haic aqv. Heng duqv camv, mbuo zorqv m'deix ga'naaiv sortv guangc ninh hnyouv jangx naaic, mbuo sortv guangc camv nyei. Mv nzunc hnoi hnangv nor, bieqc mingh mangc a'jang yie gorngv, o, yie oix liouh m'norm m'kang mangc wuov. Oix liouh norm dongh wuov yie oix, dongh wuov yie dorh mingh dapv jienv gorngv à regarder plus tard wuov. Aeqv, hnangv nor mingh lorz. Mv nzunc hnoi mbuo daaih aengx, mbuo nzuonx daaih yiem naaiv wuov oc. Aeqv, naaiv yiem naaiv ga'ndiev m'kang naaiv, ga'ndiev m'kang naaiv ninh daaih mbuox jienv gorngv à regarder plus tard nor. Aeqv, mbuo zatv naaic aqv. Mbuo zatv mbuo téléphone, op, naaiv cuotv daaih a'jang gorngv yie oix mangc naaiv COVID-19 wuov, ninh bieqc naaiv kang daaih. Aeqv, mbuo yietv zatv mbuo ziouc duqv mangc aqv. Naaiv hnangv nor oc. O, yie zatv dorngc naaiv fangx mingh, yie zatv nyei téléphone. Mbuo yietv zatv naaiv mbuo téléphone, mbuo ziouc duqv mangc aqv. Ok. Nzunc hnoi yie aengx nzuonx naaiv daaih. Yie mv mangc aqv oc. Ok. Hnangv nor naaic mbuo mienh muoz duqv hiuv mi'aqv, aeqv, mbuo nyei téléphone yaac gengh wuov ndau wuov heng duqv camv haic ninh nyei hnyouv jangx gu'nyuoz. Mv diuh, a'jang mbuo zoux liuz mbuo lorz buatc daaih, mbuo jangx jienv an jienv haaix norm dorngx mbuo oix mangc wuov, dinh hnoi mbuo doic mangc wuov yaac zoux bun mbuo mangc liuz aqv. Aeqv, mbuo zorqv sortv guangc mingh m'deix ninh hnyouv jangx. Aeqv, mbuo nyei téléphone naaic ndau wuov heng duqv camv. Aeqv, mv diuh video nzengc jiex mbuo naaiv, hnangv mienh muoz mbuo mangc liuz buatc longc duqv nyei, tov mienh muoz aengx juix bun mbuo nyei a'nziaauc doic. Haaix dauh mv caux yie zoux wuov s'abonner mv fai subscribe wuov, ninh mbuo mv haih buatc. Aeqv, mbuo mbuox mv fai share, partager ninh mbuo mingh bun ninh mbuo mangc deix. Aeqv, ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv haih zoux ninh mbuo nyei téléphone. Hnangv naaic mv diuh video se nzengc jiex mbuo naaiv oc. Laengz zingh camv jiex, dinh hnoi mbuo daaih maanc aengx daaih buangh.